Maray na aga mga tugang uya po ang mga baratang unyan na Lunes, Dia Primero kan Marso 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Department of Health Bicol nagalat pa nin abiso kuno arin maabot ang bakuna kontra sa COVID-19 digdi sa riyon. Mga hog racers sa Albay padagos na pigtatabangan kan Provincial Veterinary Office. Mga programa ni Congressman Joey Salceda nagpapadagos. Mas mahiwas na lote para sa BFP sa Ligao City, piga-asikaso na. Sa lado national, Duterte, di man pala mapabakuna ng COVID o kaya ng Sinovac vaccine. Duterte may planong magbisita sa China. Kaso ng COVID-19, pigdalauman na mababawasan na. Vaccination program, mapoon ngunyan. Sa ibang nasyon, 47 aktivista kinasuhan sa Hong Kong. Sa lado ng Karawat, kampo ni Pacman nakikipagnegosasyon para sa masunod na laban kay ini. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Magtaod-taod sana. Inang pahayag ni Noemi Brun kan DOH Regional Office 5 may kinaraman sa mga bakuna kontra sa COVID-19 na nag-abot na kasuwapon sa Metro Manila. Sayang ipinaliwanag na sinda mahalat mo nanin abiso halos sa DOH Central Office kung ano ang mga informasyon may kinaraman sa supply nin bakuna na pwedeng maipadara sa kada riyon. Idinugang pa ni Bron na sinda padagos na ng nagkakaigwanin preparasyon kung ano ang mga dapat gibuhon in kaso mag-abot mananggad ang mga bakuna para sa Kabikolan. Sa ibang lado, sinabi o day pamaisiyan kung piraman na doses ang pwedeng nakatagama sa Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Downy, bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Padagos suman ang pag-extender nin tabang sa mga nag-ataman nin urig na naapektaran kan African Swine Fever kan Provincial Veterinary Office kan Albay. Sigun kay Dr. Pancho Melia, pamayo ka nasabing opisina na nakikipag-koordinar naman siya sa mga magkakanigong ahensya, partikular sa Department of Agriculture na nagtataon nin asistensya. Katako din ikan 255 hog racers ang nalugi dahil sa perasahang ginadan o ipinairarom sa depopulation ang sa mga atama na urig matapos na magpositibo ang mga ini sa ASF. Sa ngunyan ng DA, nagtatauman ng 5,000 pesos na bayad sa kada urig na gagadanon. Kasabay kay ni ang paginganyar sa mga nag-atama nin urig na aprobitsaran ang livestock insurance kan Philippine Crop Insurance Corporation. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maski nga ni dai nakakauli sa probinsya si Albay 2nd District Congressman Joey Salceda dalan sa kadakol na trabaho kini sa Kamara de Representantes alagad ang pagtaon in tabang kini sa iyang nasasakupan ng mga konstituentes sa 2nd Distrito kan Albay padagos manggiraray na namamatian. Ini sa rason na padagos ang implementasyon ng mga programa na makakatabang sa mga residente sa paagi kan skills training sa tabang kan testa mantang nagdidistribute manin mga pananom tilapia fingerlings sa singkadakol pang iba na kay puan magkaigwanin hanapuhay ang mga namamanuan. Maski da ang kongresista alagad ang minainterino sa iya iyo si Albay PCL President kinatawan Giselle Salceda sa tabang man kan staff kan Albay 2D Congressional Office. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Mataunin dagdag na lote, apwera ka na inot na ipigdonar na daga kan lokal na gobyerno o ang lokal na gobyerno kan ligaw tanganing tugdukan nin Bureau of Fire Protection Bicol Training and Simulation Area. Inan ni tinaong informasyon sa DZGB News ni Fire Inspector Aramis Balde tagapagtaram kan BFP Bicol kung saan basado sa pag-oolay ni Fire Senior Superintendent Renato Capus asin 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo mabugtak nin lugar na pag-iensayuhan kan mga BFP personnel kung saan sindaan maresponde sa iba-ibang aksidente kung saan nakatalaan na magbilog ng Special Rescue Force ang nasabing opisina. Dagdag ni Balde, nadakulan pasalamat kan sa ng opisina sa LGU Ligaw magin kay Congressman Cabredo dahil sa inisyatibo kay ini namatawan ng lugar na tutugdukan kan sa indang opisina. May arestante iba pa detalles kan Bareta Legacy ang pinundar ipagpapadagos mong giraray kan pamilya Salceda sa Pulangi Albay. Inang tinaon ang asigurasyon ni Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda sa pagsasabi na ang mga pinunan kan sa iyang uncle na si Albay 2nd District Congressman Joey Salceda asin dating Alkalde Jesus Salceda. Iyon ipagpapadagos niya sa paagi nin one town, one people, one Pulangi. Tanganing padagos na mamatian kan mga Pulangenyo ang pagbabago sa senang buhay bako sana sa panahon ng pandemya kundi sa mga masunod pang panahon. Si Salceda padagos na nagdelibot sa mga barangay tanganing magtaonin ayuda sharing man ipamati na ang puso niya nasa mga barangay. Sa yung tanawanin doon naudok sa puso niya ang pigsusunod ang tugon sa iya kan sa iyang tiyuon lolo asin mga magurang na dapat kamutan ang kapwa. Sobrang kaugmahan, asin pasasalamat kan 19 padisin mga babae asin lalaki na haloy nang nagsaro. Asin aniba may mga aki na delantaan sa indang pagibahan na selyuhan man giraray sa paagi nin sakramento nin kasamiento nin kasal na pinanginutan kanako Bicol Party List sa Embarcadero de Ligas pikan nakaaging aldaw. Talagang maugmaan okasyon kan sinda mabendisyonan ni Father Dave Ramoso, kura paroko kan parokya ni San Rafael sa Legazpi City sa paagi nin banal na misa asin kasal na talagang bongga nin marhay. Sinako Bicol Representative Zaldico asin Pido Garbin Jr. man Siringman, Albay PCL President Giselle Salceda nagtindog bilang mga ninong anako Bicol Party List ang nagsimbag sa gabos na gastos kan mga bagong kasal pati naman ang reception. Iyan ang primero gabtang kan mga Bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf and Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf atay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghuli
paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Maria Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Abs ka para hindi na dying inside. Diet Abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Abs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Nagpahayag nin kagustuhan si Presidente Rodrigo Duterte na mabakunahan kontra sa COVID-19 alagad kay puan na may clearance ng una siya alis sa sayang doktor kung anong brand ang itutulok sa iya. Sa sinabi na sa pagkakaiguanin bakuna inibintay sa iya asin interest personal. Dinugang pa man niya na kung anong brand ini ang problema dalante ini nasa discretion kan sayang doktor. Sinabi ni Duterte na may nasa isip na ang doktor asin ini Chinese brand pamanggiraray alagad bako ang Sinovac vaccine. Pupo na ang roll-out kan vaccination program ngunya na aldaw Marso 1. Sigun kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. na ini matapos sa ma-deliver sa nasyon kan Chinese government ang 600,000 na dose nin bakuna kontra COVID-19 nagibo kan Sinovac Biotech. Mientras sa nasibulman ang delivery kan 525,600 na dose din vaccine kan AstraZeneca asin piglalauman na mag-abot ini sa Pilipinas sa masunod na aldaw sa paagi kan COVAX facility. Sinabi ni Galvez na nasa prioridad pa man giraray na matawan nin bakuna ang mga healthcare workers sa siniba pang medical frontliners. Magigirumduman na tinawanan in emergency use kan Food and Drug Administration ang mga pharmaceutical firms aro kan Pfizer, AstraZeneca asin Sinovac.
Tulong mga halangkaw na opisyales kan gobyerno ang enot na mababakunaan kan Sinovac vaccine ngunyan aldaw sa pagpuon kan vaccination program kan gobyerno. Inang pahayag ni Health Secretary Francisco Duque sa pagsasabi na daiman siya kaentra sa mga enot na mababakunahan. Sayang ipinaluwanag na dai pa siya pwedeng makasabay sa primerong grupo nin mga babakunahan kan Sinovac vaccine dalanta siya sa ng senior citizen na daiman ipigrekomendar na mabakunahan kan Coronavac. Kinonfirmar ni Duque na daiman kasabay si Presidente Rodrigo Duterte sa enot na mababakunahan. Sa ibong nalado, daiman sinabi kung risay ang tulong opisyales kan gobyerno o miyembro kan gabinete na mapabakuna ngunyan aldaw. Sa giraran ipinahayag ni Presidente Rodrigo Duterte na pwede man magpili ng bakuna ang mga healthcare workers in kaso da ini magustuhan ang mga bakunang nagabot na donasyon kan China. Ini kasunod ka nagluwas na report na masalangkaw ang bilang kan mga healthcare workers na habo magpatudok nin Sinovac. Sinabi pa kang Presidente na mas marahay na halato na sana kan mga health workers ang ibang bakuna sa mga masunod na aldaw. Sa mga nagsasabi man kung nataungon yan sana nagabot ang donasyon na bakuna maski pa may pondo. Sa giraran ipinaliwanag ang Presidente na difícil talagang magbakal dahil nag-aaragawan ang ibang nasyon na makakuha kay ni. Sinabi niyang mas marhay na maghalat na sana ang gobyerno dahil difícil talaga makahanap ng supply ni bakuna. Sa giraran niyang tinawanin doon na kung habo magpabakuna kan iba, dainin problema para sa iya pero kinakaipuan talagang maghalat. Sa pag-abot kan mga bakuna kontra sa COVID-19 asin sa pagpuon man kan vaccination rollout pigdalauman na mababawasan na ang kaso kada aldaw. Sa datos kan Department of Health uminabot sa 557,352 ang total na kaso ng COVID-19 sa nasyon matapos makarestro ng bagong 2,113 mga bagong kaso. Uminabot man sa 9,418 ang narahay sa helang kung kaya nasa 534,271 na ang recovery. Sa indang sinabi na nasa 12,318 man ang bilang kan mga nagkagaradan matapos madugangan nin 29 kasuudma. Sa ibong nalado padagos man na ipinapabulong sa quarantine facility ang 29,763 na aktibong kaso. Day malalawos ang piglalauman na pag-abot sa nasyon kan AstraZeneca vaccines ngunyan na aldaw. Hinang kinonfirmar ni Health Secretary Francisco Duque III kung saan sinabi kay ni nasarong simanang maatraso ang pag-abot kan mga bakuna kan AstraZeneca dahil sa problema sa supply base man sa pahayag kan World Health Organization. Nasa 525,600 na dose din AstraZeneca vaccines ang dapat na mag-abot kuta ng ngunya na aldaw gikan sa COVAX facility. Sigun man kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer as in Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. na pigaaragawan kaya ang AstraZeneca as in iba pang brand din bakuna sa Europa as in iba pang nasyon. Mapisar kay ni sinabi ni Galvez na nasasabutan nila ang sitwasyon as in makakapaghalat man na nasyon para sa pag-abot kan mga bakuna kan AstraZeneca. Bareta Alas sa ibang nasyon, sinangatanan ng kaso ang 47 opposition activists sa Hong Kong dalan sa pagsuway sa National Security Law. In kaso sinda matulang na guilty, maampang ang mga ninin habang buhay na pagkakapreso. Iniman ang inapod na pinakadakulang pagsangat ng kaso poon kan ipautob ang lay kan 2019. Kadaklan sa mga nasaangatan ng kaso iyo ang dating legislador, aktivista asin district councilor. Inarestar ang mga ini kanakaging bulan dalan sa pag-organisar, pagplano asin pagkikisabay sa primary election Democratic Opposition kan Hulyo. Apesar kan kanselado ang nasabing eleksyon dalan sa COVID-19, bako man diskwalifikado ang dakol na Democratic candidates. Bareta sa lado nin sports, magkikipagnegosasyon pa ang kampo ni Senador Manny Pacquiao, may kinaraman sa nakatalaan na laban kay ini. Ini mismo ang kinonfirmar ni Pacman, kasunod kan sayang pahayag na tutukaron kuno arin ang sayang laban, asin sa ini ni mangyayari si Ringman kung si Isay ang sa iyang makakalaban. Idinagdag pa man niya na bilang preparasyon sa piglalauman na laban, siya nagpuunakan sayang ensayo siring sa jogging asin exercise, and at kay ini, sinabi ni Top Rank Promotions boss Bob Arum na si Terence Crawford ang posibleng makalaban ni Pacman ngunyan na taon.
Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Sa sobrang istrikto kan mga eskwelahan sa Japan, kay puan pang magsumitir nin sertifikasyon ang mga high school students duman na talagang kurong ang sinang buhok o natural ang kolor kini. Sigun sa report kan Broadcasting Network NHK, sobra sa kabanga kan mga high school sa Tokyo ang naghahagad ng pirmadong sertifikasyon halis sa mga magurang na daing anuman na ginibong alteration o pagbabago sa buhok kan sa indang mga aki. Dakol na eskwelahan sa Japan ang istriktong marahay bago sana sa pagpapakaray asin pagpakolor nin buhok kan mga estudyante kundi para naman sa pagbuktak nin make-up asin pati ang tabang o tamang laba kan mga palda sa uniforme kan mga estudyante. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Pareho ng pinuntuhan ni Derek Ramsey as in Ellen Adarna ang mga bana-bana may kinaaraman sa kamugtakan kan sa indang relasyon ngunyan. Konfirmado na sa rumbulan ng magkarelasyon sina Derek at sin Ellen. Pareho nindang inako na sina nangunyan ang magkarelasyon. Sinabi ni Ellen na sarong bulan pa sana ang relasyon ninda alagad ang pagmati niya nasa sarong taon na. Sinabi man ni Derek na daiman informal na pag-ilusyon na nangyari sa pagsasabi na ibang klase man na namatean niya sa Cebuana. Ultimo sa detalles kang Baretan, kamugtakan kan panahon na sa linya ang Pag-asa Legazpi. Easter is. So halos malaking bahagi ng ating bansa. Ito po yung nakaka-apekto. Lalo na dito sa Southern Luzon. So kasama po dito ang Bicol Region. Easter list din ang nakaka-apekto sa Visayas at sa Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papauwi rin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat-pagulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa hilagang silangan. Ang iiral, mula silangan hanggang hilagang silangan ng iiral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. So wala naman tayo nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. At sa ngayon ay wala tayong nakikitang sama ng panahon o LPA na maaaring mabuo o pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility at maging bagyo sa loob ng 3 araw. Ang agad ng temperatura, 24 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Yan mga tugang detalles kay mga Bareta ngunyan na Lunes Petsa 1 kan Marso 2021. Sa pag-aaral ka mga pag-riba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ramir Tanay sa Lado Technical asin Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos yung sinong pag-antabay. Good morning kay Father Hill Apuli dyan sa Kamalig and then kay Father Dave Ramoso. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na